Yeah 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 selamat datai ngagai live kitai broadcast ba Heavens Records HRTV. Selamat datai ngagai semua kita ke bisi ba um, YouTube channel kami HRTV. Ya kena ke program malam tu iya nya program ha program nama kini breaking news nama kini program kitai malam tu iya nya program um, nama neh Segmen Karaoke Night ba HQ. Ya. Okey nama laban kitai ditu udah dilanjutkan sida uh, kerajaan government deh. Udah nadai ngasuh kitai um, keni madah nya eh keluar lah neto keluar laban kitai tu agi di bawah pengawasan ko sida ya. Okey ngai ke bisi majak bepenyakit. Okey. Uh, jap ah aku masang ke kamera kita lok. Ni kamera kita. Yeah, yeah nya kamera kita. Okay. Nanti kita boleh meda ke kamera kita. Kamera kita dia tu right streaming. Aku harap kita boleh meda. Yes. Live streaming. Testing one two three testing one two three aku harap semua tu bejalai lancar iya. Ok ngagai kita ke ba IG. Clear alright thank you. Thank you lawan kita benung meda ah. Thank you um uh, enti kita bisi uh, any uh, macam uh, request untuk uh, karaoke ke apa malam tu kita ulih um, Beri lah ngagai ngagai aku laban enggau aku malam tu bisi um, Gio ngagai kita ke ba IG kita boleh meda ha, tu. Gio ok ngagai kita ke ba YouTube channel enggau ba um, Facebook kita ulih meda ari kamera siti tu. Ok. So nama lagu ka di dibai kami malam tu ok. Alright ok um, ku meri kita meda uh, ngagai view macam karaoke kita tu bisi lagging mimit. Okay, main monitor view. Alright. Okay. Karaoke. Okay, seperti kita boleh medak. Pilih media. Segmen karaoke malam karaoke kita. Hello Leslie. Leslie ba IG. Kamu orang dekat IG. Sekarang ni kamu orang tengah melihat di IG ah, dan juga saya sekarang ni tengah live di uh, Facebook dan juga YouTube sekaligus uh, tiga platform berjalan ya. Ya, jangan kita uh, itu apa itu sayang-sayangkan kita punya um, apa itu uh, platform kita. Kalau dapat guna semua kita guna semua ya. Kita guna semua. Jangan lokek-lokekkan dia. Pakai saja. Tidak ada orang marah tu. aku nemu, iya. Au, aku nemu ngau iya, iya nya lagi kita main ngau uh, kini madanya ngau um, live kini. So bakal kena boleh peda kita ditu, bisi sekeda lagu. Uh, kita kat karaoke main lagu bawa lagu apa ya? Kamu orang nak kami bawa lagu apa? Belama. Nuar YouTube, nuar YouTube. Evans nama berita kaban. Ha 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 kok ya ba uh, YouTube mana berita mana. Okay. Okay, so um, kita bawa salah satu lagu dulu ya. Kita bawa lagu Belama karaoke. Ya, Belama karaoke. After this we will go to another set of songs. Ya, uh, by the way, video tu video tu digaga sida sida ari student ari Unimas. Oh, student student Unimas tahun 2013 nah salah aku. Maya nya saya bisi projek, ah, projek ngadu ke MV. So, Hivens kena pilih. Kami kena pilih so kami datai secara sukarela. Lagu Iya. Lagu Iya lagi kita main secara live dengan kita secara akustik performance live, kan? Bisa? Bisa banget deh. Bisa, jangan tak. Okay, alright. Ngagai kita ke kita bisi tiga viewers ba IG ku ditu enggau empat view eh lima viewers ba YouTube, ba Facebook aku nda nemu aku bedau ngecheck. So let's bring one of the songs that I yang king ingin ku bai. Am kita mai lagu tu dulu. Uh, lagu bisi sekeda lagu ke di karaoke ku minggu-minggu lepas. Bila rasaku ini rasamu. Aku nemu. Galau-galau mai lagu Heavens Out. Dah tu lagi kita mai lagu lagu Heavens Out. Uh, mai lagu ke kat di karaoke aku ga. Aku pun berminat nga mai lagu macam sida ari Chris Pate. Lagu Indon aku rindu mayuh minat. Okey kan? Okey kan? Kita ba IG okey kan? Enti aku mai lagu aku ka meh karaoke nak kan aku mai lagu aku empu aja. Nah pia ya. Bisi ga cita rasa yang lain-lain ya la kita bisi idea hari ni minat-minat aku tu ngaga lagu ke bena nya and stuff like that. Bisa. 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 Boleh. Okay. Bila rasaku ini rasamu. Okay. Sorry, uh, tadi uh, probably vokal aku tu tadi bergema. Minta maaf ya laban aku nadai ingat off aku pun gema vokal. Okay, so asal tu aku on on baru. Stand by for this song. Enjoy. Gitar ari Anisa Aliana and Rusdi version. Semoga anda semua terhibur ya. Aku memang terlanjur mencintaimu dan tak pernah ku Sesali itu Seluruh jiwa telah ku serahkan Mengenang janji setiaku Ku mohon jangan jadikan semua ini Alasan kau menyakitiku Meskipun cintamu tak hanya untukku Tapi cobalah sejenak mengerti Bila rasaku ini rasamu Sanggupkah engkau menahan sakitnya terkhianati cinta yang kau jaga Coba bayangkan kembali Betapa hancurnya hati ini kasih Semua telah terjadi. Thank you. Kita melayan perasaannya pada malam ini. Bila rasaku ini rasamu, sanggupkah engkau menahan sakitnya terkhianati cinta yang kau jaga? Coba bayangkan kembali betapa hancurnya hati ini kasih. Semua telah terjadi. Aku memang terlanjur mencintaimu. Tapi kejari. Tepukkanlah jak tangan anda ya kalau ada cun tok cun meda live events. Yes, okay, terima kasih. Thank you, thank you, thank you very much. Nanti kita rindu ke nanti kita ke bak Okay, kalau kamu orang yang di IG kita ulih meda ba YouTube dia tu, um, benung live dia tu. Bisi Heavens Live HRTV benung live dia tu. Nanti kita bisi subscribe, pastikan kita meda. And then kita ke ba YouTube. Thank you laban kita dah bisi ba YouTube dia tu. Okay. Let's go on for the next song. Nama lagu seterusnya cover tu ah. Pemain. Pemain ni. Lagu baik kau lagu orang putih lagi nak nemu. Alah lang, lagu Sepanyol sekali. Ma. Ngai. Kita nguji mai lagu separuh aku lagi nak nemu nak, nak lenyau. Okey. Boleh. Cinta ini membunuhku dah dibaikku. Apa kata aku mai cinta terbaik? Okay, cinta terbaik ya. Here we go. Okay, Cassandra. Semoga terhibur. Jujur saja ku tak mampu Hilangkan wajahmu di hatiku Meski malah mengganggu Hilangkan senyummu di mataku Ku sadari Aku cinta padamu Meski ku bukan yang pertama di hatimu Tapi cintaku terbaik untukmu Meski ku bukan bintang di langit Tapi cintaku yang terbaik Jujur saja ku tak mampu Untuk pergi menjauh darimu Meski hatiku ragu Kau tak di sampingku setiap waktu Ku sadari aku cinta padamu Meski ku bukan yang pertama di hatimu Tapi cintaku terbaik untukmu Meski ku bukan bintang di langit Tapi cintaku yang terbaik Meski ku bukan yang pertama di hatimu Tapi cintaku terbaik untukmu Meski ku bukan bintang di langit Tapi cintaku yang terbaik Come on semua Meski ku bukan yang pertama di hatimu Tapi cintaku terbaik untukmu Meski ku bukan bintang di langit Tapi cintaku yang terbaik Tapi cintaku yang terbaik Tapi cintaku yang terbaik Ooh. Terima kasih. Ya. Yeah. Kasihmu diterima. Ya, yeah, itu dia tadi sebuah lagu dari Cassandra. Ya. Yeah. Nyanyian kami dua yang begitu sumbang sekali. Saya harap anda semua boleh bertahan dengan nyanyian yang sumbang seperti itu. Sumbang. Ya, sumbangnya sumbang ya, tetapi tidaklah sumbang mahram. okay, so next song. You guys, I hope you guys in IG enjoy it. You can go over to YouTube untuk ninga bunyi ti lebih kira belaban bisi kira bakal bisi reverb agi lah bunyi ya. Jelas agi enggau music ke sekali. Laban ba IG tu live ari phone lalu ba YouTube tu live ari PC. Okay. So macam biasa seperti biasa kita akan agak live streaming tu selama sejam. So we got another few more songs for you. Let's sing what song? Nama neh laban tu cover. Just the way you are luput kita lagi. Any other songs you ya diminta Sefia Sefia ulih nuan? Huh? Sefia. Dik ke siapa belagu? Aku belagu nuan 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 second. Kemayang nuan nadai bisi kemayang nuan ari IG tu Moses 23 minta kemayang nuan beda bisi lagu nya. Siku agi request ba YouTube Venet request lagu sanggup nganti by taj Hah? Sanggup nganti by taj Tajur Meraung. Sanggup nganti ka? Sanggup nganti. Bisi ka lagu sanggup nganti ari Tajur Remaung? Sebana sesen sebana sebana nama sebana dunia ngapa yang line kita bisi jai mit ok Sefia here we go Sefia. Sepia. Uh, video tu digaga ari sida um, ba YouTube ya. Anang enda like sida pu channel ANZ Works. Sefia, here we go. Hey Sefia, malam ini ku takkan datang Mencoba untuk berpaling sayang dari cintamu Hey Sefia Malam ini ku takkan pulang Tak usah kau mencari aku Demi cintamu Hadapilah ini Kisah kita takkan abadi Selamat tidur kekasih gelapku Semoga cepat kau lupakan aku Kekasih sejatimu takkan pernah sanggup Untuk melupakanmu Selamat tinggal kasih tak terungkap Semoga kau lupakan aku cepat Kekasih sejatimu takkan pernah sanggup untuk meninggalkanmu Hey Sefia Jangan pernah panggil namaku Bila kita bertemu lagi Di lain hari Hadapilah ini Kisah kita takkan abadi Selamat tidur kekasih gelapku Semoga cepat kau lupakan aku Kekasih sejatimu takkan pernah sanggup untuk melupakanmu Selamat tinggal kasih tak terungkap Semoga kau lupakan aku cepat Kekasih sejatimu takkan pernah sanggup untuk meninggalkanmu Selamat tidur kekasih gelapku Semoga cepat kau lupakan aku Kekasih sejatimu takkan pernah sanggup untuk melupakanmu Selamat tinggal kasih tak terungkap Semoga kau lupakan aku cepat Kekasih sejatimu takkan pernah sanggup untuk meninggalkanmu Ya itu dia tadi sebuah lagu berjudul Sefia ari sida Sheila on Seven. Semoga korang semua ber, terhibur dengan lagu itu tadi ya. Ya. Walaupun sedikit sumbang, ya sumbangnya tak banyak, sikit saja. Okay, any other songs? Kita ada di sini, yang ada di sini saja ya. Um, Cinta Ini Membunuhku. Salah satu lagu favorite juga. Cinta Ini Membunuhku. Ari D'Massive nak. Okey, Cinta Ini Membunuhku. Kepada lelaki-lelaki yang masih single di luar sana yang masih menangis dengan lirik dan lagu ini, mari kita menangis bersama-sama kepada yang masih single dan kepada yang masih mengingatkan teman-teman lama. Ya. Oh ya ampun. Ayo. Kau membuatku berantakan, kau membuatku tak karuan, kau membuatku tak berdaya, kau menolakku, acuhkan diriku. Bagaimana caranya untuk meruntuhkan kerasnya hatimu? Ku sedari ku tak sempurna, ku tak seperti yang kau inginkan. Kau hancurkan aku dengan sikapmu. Tak sadarkah kau telah menyakitiku? Lelah hati ini meyakinkanmu. Cinta ini membunuhku. Bagaimana caranya untuk meruntuhkan kerasnya hatimu? Ku sedari ku tak sempurna, ku tak seperti yang kau inginkan. Kau hancurkan aku dengan sikapmu. Tak sadarkah kau telah menyakitiku? Lelah hati ini meyakinkanmu. Cinta ini membunuhku. Yeah, hit the like button, share button. Yeah, thank you. Kita nyanyi sama-sama ya. Kepada semua yang single di luar sana. Kau hancurkan aku dengan sikapmu. Tak sadarkah kau telah menyakitiku? Lelah hati ini meyakinkanmu. Cinta ini membunuhku. Lelah hati ini meyakinkanmu. Cinta ini membunuhku. Yeah. Terima kasih. Thank you laban kita udah bersama-sama kita ditu merasakan jiwang dan hangatnya rasa single dan mingle dan masih lagi forever alone walaupun di musim COVID seperti ini. Okay? Enti kita rasa kita single dan kita rasa macam alone masa musim covid, dinga-dinga meh lagu ari kami ngambi ke kita rasa enda single tapi kita berasa alone tapi enda sunyi. Ya. Okay, kita bisi berapa buah lagu agi sebelum kita habiskan uhh bisi 40 minit dah live. Let's find another song. Um, excuse ya, cuma lagu BM, lagu Indon aja ulih dibai kita ba ditu, ya. Ya, laban kita semua single and forever alone, okay. Terus terang aku madah. Apabila kita apabila apabila dalam uh, ngagai kita ke ba IG enggau kita ke ba YouTube ya. Enggau kita ke ba Facebook. Apabila kita rasa alone, Laki ya, lelaki. Lelaki aja. Lelaki tu apabila kami kaum lelaki kediri ah, aku madah lah daripada um enti bisi indu meda, enti kita indu bisi meda video tu, dinga babai ah. Kami lelaki enda mudah untuk menunjukkan bahawa kami tu tadi alone. Bisi kami nunjuk tapi lain style kami menunjukkan ti kami tu alone ok. Enda baka indu. Indu apabila sida alone sida akan menunjukkan uhh daripada gambar. Lelaki enda menunjukkan bahawa sida iya alone sebenarnya dengan selfie dan gambar-gambar kediri enggau caption-caption enda. Lelaki enda buat nya. Sebenarnya lelaki mayuh agi ngagai menyendiri aja. Enda entu munyi. Indu sida akan nunjuk enggau video, sida akan nunjuk enggau gambar, sida akan nunjuk enggau caption. Okay. Enggau kata-kata yang mengatakan bahawa sida alone. So kami lelaki macam contoh ha baka baka aku, okay. Aku enda alone tapi aku ulih ulih rasa aloneness nya. Rather enda munyi. Amat munyi ko Moshi. Moshi 23 ba IG. Ya amat. Memang rather enda munyi. Ok kita mai lagu salah satu ah siti agi lagu. Um sebedau kita ngaga live acoustic performance dah tu lagi. Hmm. Demi cinta. Okay. Kita main Demi Cinta. Demi Cinta tu ya ya full music. Demi Cinta. Okay. Demi Cinta khas kepada orang semua. Terimalah Demi Cinta full music. Ari Chris Pate. Enjoy. Maaf ku telah menyakitimu. Ku telah kecewakanmu. Bahkan ku sia-siakan hidupku. Dan ku bawa kau seperti diriku. Walau hati ini terus menangis, menahan kesakitan ini. Tapi ku lakukan semua demi cinta. Akhirnya juga harus ku relakan kehilangan cinta sejatiku. Segalanya telah ku berikan, juga semua kekuranganku. Jika memang ini yang terbaik untuk diriku dan dirinya, kan ku terima semua demi cinta. Jujur aku tak kuasa Saat terakhir ku genggam tanganmu Namun yang pasti terjadi Kita mungkin tak bersama lagi Bila nanti esok hari Ku temukan dirimu bahagia Izinkan aku titipkan Kisah cinta kita selamanya. Kalau kita yang sendiri-sendiri ni ingin menyanyikan lagu-lagu begini Syah. Wow, jujur aku tak kuasa saat terakhir ku genggam tanganmu. Oh, namun yang pasti terjadi kita mungkin tak bersama lagi bila nanti esok hari ku temukan dirimu bahagia. Izinkan aku titipkan kisah cinta kita, kisah cinta kita selamanya. Oh, demi cinta. Terima kasih banyak-banyak kepada yang mendengar. Thank you very much. Okay, so itu dia tadi sebuah lagu dari Keris Apati. Ya, yeah, Demi Cinta. Ya, yeah, Keris Apati. Okay, selepas ni satu lagi lagu. Lepas satu lagu ini kita akan bawakan lagu Ia ataupun Aku Nemu khas kepada anda semua secara live akustik di IG dan juga di YouTube. Saya mau cek dulu kalau saya punya okay, bateri masih cukup lagi. Okay, satu lagi lagu. Satu lagi lagu kepada anda semua. Aku bukan untukmu, Rosa. Aku bukan untukmu. Okey. Aku bukan untukmu. Last request, Moshi dari 23 merequest Aku Bukan Untukmu. Moshi dari IG ya. Setia, setia bersama dengan kita di IG. Alright. Here we go. Serius tu? Sedih tu. Dahulu kau mencintaiku, dahulu kau menginginkanku, meskipun tak pernah ada jawabku, tak berniat kau tinggalkan aku. lagu karaoke kita pada malam ini dengan berakhirnya lagu Aku Bukannya Untukmu. Okey, aku harap kita semua terhibur enggau lagu karaoke karaoke baka nya tadi. Yes. Okey, sementara kita menunggu uh, kami set up kena uh, kena ke live. Okey, kita saksikan dulu klip klip um, video B-roll kami dulu sebedau kitai meneruskan program-program kita. Okey, dah tu lagi kita saksikan dulu. Uh, lagi kita akan bergelai baru sebentar. Dah kami siap sedia kena ke ngadu ke live performance dah tu. Ah. Jangan ke mana-mana. Stay at home, stay safe. Sorry, ah enti kita nasib nuan bisi madah ti enda nadai kami nemu sama ada bisi bunyi ke enda. So adakah tu chukup jelas perlu bisi um thank you Venet. Chukup jelas ke tu? Chukup jelas, enti chukup jelas kita ulih teruskan enggau segmen performance live kitai. Mai lagu um iya enggau iya enggau um aku nemu. Meda pemayuh orang ke bisi datai meda lah. Ba IG bisi dua, ba YouTube bisi tiga. Lapan likes. Okay. Thank you guys. Thank you for coming. Stay at home, stay safe. Kita agi perintah bekurung selama 14 hari agi nambah. So anang mapap-mapap keluar. Okay. Alright. Peluh. Berpeluh sihat untuk badan. Yes. Okay, aku deka ngatur ke tu lagi ulih jelas agi eh. Nya kita ulih meda kami jelas agi. Ah. Alright, so beginilah kita. Kita start enggau um, iya dulu. Okay, ready guys? Iya. Chord nya start daripada D, chord biasa. Ya, D ya. Mari kita ke bisi gitar, kita akan meda bekeni chord lagu tu. Nah. Okey, saksikan. Kita ke ba IG enggau kita ke ba YouTube. Aku bejalai ba laun lemai Teringat ku ngagai nuan ambai Laban ku nemu nang penyalah aku Nang ku nyangka ku muai nuan ambai Pengerindu bebungai Nyau padam layu Lebuh aku bejalai Nyau labu Ujan turun Ngemasa ke aku Ribut muput Balaun lemai Asai datang Atiku ambai Deka ngambi nuan pulai Tang nadai jalai Thank you. Aku bejalai ba laun lemai Teringat ku ngagai nuan ambai Oh laban ku nemu Sigi salah aku Enda ku nyangka ku muai nuan ambai Pengerindu bebungai Nyau padam layu Lebuh ku bejalai Nyau labu Ujan turun Kita ke ba IG meda ba YouTube ditu. Bye bye IG. Ribut muput belaun lemai asai datang atiku ambai deka ngambi nuan pulai tang nadai jalai. Ujan turun ngemasa ke aku Ribut muput belaun lemai Asai datang Oh atiku ambai Deka ngambi nuan pulai Tang nadai jalai Deka ngambi nuan pulai Tang nadai jalai Deka ngambi nuan pulai Tang nadai jalai. Tang nadai jalai. Okay, thank you. Anak uh, siku third decent Moses ari IG kitu. Ya laban IG cuma ulih uh, cuma ulih uh, live sejam aja, okay? So, okay, this is the last song. Aku nemu. Alright, terima ulih. Aku nemu laban kita ada setia sanggup ari IG kitu. Alright. Share to story dulu. Alright, so terima kasih tu tadi uh, kita live ngoku. So tu meh aku nemu. Kita ka sedih empu ka ke feel empu. Pilih siti. Ti sedih iya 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 slow agi iya. Enti ke feel empu iya bisi lah feel agi lah. Bisi dua version tu. Sedih. Okey, kita akan mix sedih enggau rancak. Saksikan, aku nemu. Bela sama manah. Peda mana-mana. Enti kita ulih meda tu live lagi best. bula Ninting hari nuan nuduh Ninting hari nuan nyangka Anang mayuh ti dirunding Anang mayuh ti dirunsing Nuan majak nambah penusah Nuan majak nambah pemedis Ulih enda nuan percaya Ulih enda nuan ngarap. Ni buah nuan majak ke irau ati nuan. Ni buah nuan majak nanya. Aku nemu nama dipikir nuan Nama ti ba ati nuan Ku nemu ngelama tu Ukai aku enda ibuh Tang nuan enda nemu Nama dipikir aku. Anang mayuh ti dirunding Anang mayuh ti dirunsing Nuan majak nama penusah Nuan majak nama pemedis Ulih enda nuan percaya Ulih enda nuan ngarap. Dibuah nuan majak ke irau ati nuan. Dibuah nuan majak nanya. Aku nemu nama ti pikir nuan Nama ti ba ati nuan Ku nemu ngelama tu Ukai aku enda ibuh Tang nuan enda nemu Nama dipikir aku. Nama dipikir aku. Aku nemu ngelama tu Tenun enda nemu aku. Aku nemu ngelama tu Tang nuan enda nemu aku. Aku nemu nama dipikir nuan Nama ti ba ati nuan Ku nemu ngelama tu Semina ku enda nunjuk Bisi kebuah ku baka tu.